селе Тохлых Богатовка под Судаком провели первый в этом году ифтар. Коллективное разговение объединило около 150 человек. Постящиеся приступили к вечернему приему пищи после эзана, молитвы и намаза. Организатором и спонсором ифтара выступил выходец из села Тохлых Энвер Решетов. Ne içün Tohluqta? Çünki bu doğma dedemniñ köyü 1944 senesi bu köyden sürgün etilgen edi Samarkand oblastine, Kattakurgan şeerine. Ve bile çoqtan niyetim bar edi bir de bir bu yıldaki Ramazan ayınıñ bir de bir kününde bunda iftar keçirmeye. Bizde Qırımda çoq iş adamlar bar, olarnıñ da menimki kibi böyle ecdatlarınıñ köyleri bar. Meselâ, bunda biz Toqluqtan doğma, Qutlaqtan bar ya da başqa köylerden bar. Olar da öyle qoşulsa bile iftarlar çareye köre keçirseler yahşı olur edi, men bellesem. Энвер Решетов также передал в дар мечети села Тохлых большое издание Корана и резную деревянную подставку для священной книги мусульман. Bağışlayım size, Nazim ağa. İşte oqursıñız, oqutırsıñız. Balalar da oqusın, qartlar da oqusın. Sağ oluñ. Ифтар состоялся в старинной мечети села Тохлых. Она была построена еще в 18 веке. Но в 1983 году мусульманский храм разрушили практически до основания и закопали землей. Вернувшиеся из мест депортации выходцы из села Тохлых начали восстанавливать мечеть своими силами. Был восстановлен каждый камешек мечети. Во время раскопок также были найдены плиты с надписями на староарабском языке. Их установили там, где они находились в старину. И в 2013 году эта уникальная мечеть вновь распахнула свои двери для верующих. Она была вот такая вот, как гора идет, так и шла. Ее потом выкопали мы, с джематом выкопали. Она у нас стояла. Потом мы своими силами начали ее строить. Ну, сложности, знаете, в начале были, ну, когда, знаете, Allah yoluna bir şeyler yapacaq olsañ, сложности не бывает, все легко получается. А потом, когда главный спонсор нашелся, мы быстро его за 7 месяцев построили. Камни все отсюда. Что могли, мы камни здесь выкопали, все сюда, короче, вот, вложили. Главным блюдом ифтара стал плов. Нусрет Исмаилов – учитель на пенсии, но кулинария всегда была его любимым делом. Ну, я думаю, это блюдо даже ребенок узнает. Это наш любимый плов. Ну, рецепты, естественно, мы называем всегда их узбекскими, хотя уже давно сами готовим. И уже даже внесли какие-то свои нотки. Это плов из, я скажу, сколько продуктов здесь. 20 килограммов мяса, говядины хорошей, столько же риса, столько же моркови. Ну и там масло, приправы. Это рассчитываем на человек 150. Помимо плова в меню входили различные закуски, овощные салаты, фруктовые нарезки и сладости, приготовленные местными жительницами. Готовились к ифтару всем тохлыхом. Были все дружные, все друг другу помогали. Было интересно даже. Салаты разносили. Это время, когда можно очиститься, это время, когда все читают дуа. Это очень важное время для всех мусульман. У нас в селе сейчас проводится ифтар, это первый ифтар. Мы стараемся как можно больше провести ифтаров у нас в селе. Keldik biz. Bundan pek mutluyıq. Allah dünyamıza tınçlıq, sağlıq bersin. Ögümizdeki hayırlı yıllarda gene de bile orazalar tutıp iftarlar etmesi milletimize, bütün musulman halqına qısmet etsin. Мне нравится, потому что тут мои близкие, друзья и родственники. Я, по примеру Анашки, держу ораза. Cümlesine orazalar hayırlı olsun. Sağ selamet bu orazaları tutıp bayramlara yetişmeye bize qısmet etsin. Мне 10 лет, и я буду оразу держать, когда я вырасту. Коллективные ифтары – это не только неотъемлемая часть священного месяца Рамазан, но и прекрасная традиция, которая сплачивает народ. Жители села Тохлых планируют и дальше проводить такие ифтары в своем селе.